Ganh duqv torngv nangc njiec zanc lorz ninh. Kuv lorz, ganh duqv dorh yietc i norm kuv lorz. Yie guangc daaih, yie dorh liuz buo norm kuv lorz. Yietc norm dieh. Yie laaic gorngv ninh caux ndaauv, i dauh daaih caangh laangh ziangx longc ndeic mi'aqv, laaic gorngv ninh mbuo caangh laangh ziangx, ninh mbuo ganh daaih mi'aqv. Baaux nor, maiv gorngv heuc jaax, baaux. Jaax bieqc laaix daaih. An deix mbie mv bei jiem. Ninh daaih ninh hietv mbie lorqc jaax. Dorh duqv ga'suaiv lorqc, haaix nyungc yaac gorngv daaih, haaix nyungc nzoih daaih nzengc, mv baac dorh ceng. Zorqv dieh cuotv nyei. Dieh longx, sa'laav dieh longx aqv. Ih zanc naaiv loz zouv kuv nyungc oc. Buatc tuix zorqv yungz gomv jienv maah. Zorqv gomv jienv bun ninh mbueix ndaamv-mong liuz daaih maanc ciouv aqv. Naaiv yie mbuo mv baac daaih caux norm lotv nyei oc. Nziex ndau wuov maaih juqv siec norm lotv, maaih deix caux gaengh taux. Gorngv deix taux nor zuqc maaih 10 lengh norm oc. Yie mbuo dorh jienv generator daaih. Naaiv ndau wuov fighter gang nyei ndau wuov nyei dang ih muonz naaiv. Ih hnyangx Seattle mienh mv daaih caux mbuo oc. Ih hnyangx Seattle mienh mv daaih oc. Ih zanc naaiv Cap caux jienv ndau wuov Uv Jiem lorqc, ndau wuov mingh ndau wuov dorh naaiv Apple mingh nduov ndau wuov nyei njaih naaic gorngv. Njaih yiem ninh baeqv yaac ninh daaih nyanc ninh Apple nyei. Yie gu'nyuoz maengx. Ninh nzaaux daaih zoi cuotv, zoi cuotv. Dangv hmuangx deix njaih gouv, njaih gouv maaih njaih nyeiz maaih, jienv dorn caux nyanc deix Apple. Ok. Naaiv mbopv-haan naaiv ninh mbuo zoux daaih, zinh ziangx kuv hoz. Hiuv naaiv mv ziux mangc mv buatc loh. Ninh mbuo gorngv zuqc butv ga'sie ni, ndau maaih doz ni. A'hneiv corc mauv haic, mbuo corc nyeic nor, go duqv lorz lorqc. Mbuo lorz la'bieiv daaih gaax. Mv duqv gox dorngx oc, mbuo i dauh. Mv dauh naaiv kouv taux daaih naaiv, yie mbuo zuov lauh haic oc, mv dauh naaiv. Nyanc jienv gaengh baac wuov norm mv baac caux. Naaiv nyei ih muonz ninh daaih mv baac. Yie laaic gorngv yie bueix naaiv, ndau jiez sin njuotv daic oc, duqv ga'nziouv mienh zoux gong wuov. Buo nor yie. Buo nor yie. Naaiv maaih fingx mienh maaih nor lorqc nzuonx nyei haaix? Nor naaic nyei haaix? Yie gaax koi daaih. Almost 40. Almost 40. Next 2 weeks. 63. Meih gox 28 hnyangx, o, meih gox 18 hnyangx. 18 hnyangx, yie 53 ni. Yie mv zeiz naaic zungv mingh taaih, zungv mingh sau mingh fou. Mingh sau hnangv mingh sau lorqc. Mv baac wuov, mv baac mbuo nyei guanh nor, mbuo daaih stick together hnangv ih zanc nor. Once a year mbuo daaih, we all healthy nor. Together. Ih hnoi mbuo maiv zoux gong, ih hnoi mbuo maiv zoux gong, niouv ziex faaux mingh saau lomh lo haaix. Mbuo maaih pong-youz camv dauh, mbuo maaih pong-youz camv dauh, ih hnoi วันเสาร์ daaih dauh yiem biauv lorz doic mingh saau jiex mbong gong lomh bun norqc nqox ngomz bun nyei caux mbopv oc. Mbenc ziangx ga'naaiv cuotv jauv bungx nzoih CB heuc jienv doic mingh lungh ndorm nyei nziouv niouv jienv ziex laangz mingh. Taux lomh yangh maaih gaengh benx, mbuo daaih taux naaiv jiex zorng duih mbuonx ziex gorngv yaac maaih haaix norngx. Da'noh dorngx baav hoc gau zuqc niouv longx cie jauv ninh mbiaangc mbenc nzoih fou hiuv mangc longx jauv oc. Meih niouv cie ganh jauv mingh oix zuqc mangc longx njaih cuotv jauv hlen, meih mbungx jienv congx buatc nor dungx gan, dungx gan, dungx gan, dungx gan, manc-manc mangc liuz buonv longx. Yie buatc dauh mbopv hlo gau, yie buatc dauh mbopv hlo gau, haih zuqc tiuv faaux nyau jienv ndiangx caax. Buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, ndortv jienv njiec niaa, ndortv njiec wuov jauv gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa, gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa. Yie njiec taux ndiev horngh buatc dauh njaih gorngv jorngv gengh ndaauv gau, haih zuqc tiuv faaux wuov ngaanc mbai liuz winh daaih jorngx nyangv nyangv, dauh congx ga'langh zuqc jienv la'saengx mbong, kuangx congx mbeux buatc jauv dangh njiec wuov mingh taux fiuv taekv sin zinx nyanc, sin zinx nyanc. Yie buatc dauh mbopv hlo gau, yie buatc dauh mbopv hlo gau, haih zuqc tiuv faaux nyau jienv ndiangx caax. Buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, ndortv jienv njiec niaa, ndortv njiec wuov jauv gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa, gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa. Yie njiec taux ndiev horngh buatc dauh njaih gorngv jorngv gengh ndaauv gau, haih zuqc tiuv faaux wuov ngaanc mbai liuz winh daaih jorngx nyangv nyangv, dauh congx ga'langh zuqc jienv la'saengx mbong, kuangx congx mbeux buatc jauv dangh njiec wuov mingh taux fiuv taekv sin zinx nyanc, sin zinx nyanc. Hnoi buonv ih hnoi, deix hnoi nyei, maaih yietc bunh, deix ih hnoi nyei, tangx jienv. Yie mbuo mv baac maaih camv norm lutv nyei. Nor deix ndiev ndoqv wuov, hiaangx jienv gaengh ziangx. Ninh mbuo 10 dauh m'jangc dorn mv baac hiaangx gaux yie mbuo ziqv gaax. 10 dauh hnangv. 11 dauh wuov dauh mv gaengh buatc taux. Duqv ninh njiec caux wuov guanh mi'aqv hnangv. Mbuo bueix haaix jauv-siqv wuov, yie mbuo zoux jaa daaih, mbuo maaih hieh kaeng daaih, njiec naaiv jangv, maaih yietc zaamh ndaauv daaih miev, se kangx buo jaa miev, 200 lengh mbopv maah. Kangx daaih nzuonx bun bun mengh baeqc oc. Yuoqv daaih orqc, ih hnoi. Ninh ga'naaiv mbung wuov. Ninh ga'naaiv mbung. Naaiv ih muonz naaiv ninh mbuo buonv mbopv nzuonx daaih. Naaiv ninh mbuo zoux nyanc. Ih muonz naaiv nziaauc taux lungh njang nor gorngv ih muonz. Ninh njang hnoi mbuo nzuonx. Naaiv zanc naaiv hitv naaiv yie mbuo hiaangv ziangx nzengc. Naaiv ninh mbuo mv ndau deix naaiv zoux lai nyanc. Mv dauh siang-weiv aqv, naaiv zoux nduov ninh mbiauz. Kungx kungx baac mv baac ninh gorngv kuv naaiv gaax daaih cuotv kuv mv baac. Naaiv mv dauh naaiv ih hnoi naaiv mingh saa gau mv duqv njaih naaiv. Yie mbuo nyei team nyei hnoi naaic dongh mv dauh lorqc ih hnoi. Yie mbuo captain mv maengx hmien maiv maengx oc. Mv deix naaiv zuqc hlo laangz nzengc lorqc, hnoi naaic deix jangx zueiz jienv dingc daaih. Mv deix naaiv haaix nyungc? Kangx daaih aengx maeqv nor. Mv dauh naaiv ndorm butv qiex daaih ninh ganh yangh jauv faaux jiex lorqc, mbiu ga'dien cuotv nor haeqv ninh ga'dien njaaux jiex maah lorqc. Ov, la'kuqv mi'aqv. Meih mingh zorqv duqv naaiv, meih zorqv duqv naaiv kepv. Naaiv ih muonz naaiv mangc daaih lungh muonz deix lorqc. Wuov, lungh ga'sie maaih diuv haaix nyungc maaih nor, mbie maaih camv setv nyei. Naaiv mv deix naaiv haaix dauh buonv nor? Ov, naaiv ninh mbuo nqa'haav daaih haaix dauh aqv. Ih hnoi yie mbuo hiaangv ziangx nzengc camv wuov deix, mingh hiuv hiaangv zuqc deix. Naaiv ninh mbuo kitchen naaiv ndiev naaiv, ninh mbuo nyei sink aqv, mingh gorx liemh wuov zaangh aqv, ningc jienv faaux daaih oc. Nyei aengv daaih. Naaic company bun daaih lorqc liuz, biauv, biauv, Naaiv mv haih gaatv nor ziouc cuotv TV nyei oc. Naaic zoux nyanc yaac camv daaih. Ndorm jiez sin daaih zuqc siou ga'naaiv. La'mbie ndortv haeqv zuqc ninh mbuo bieqc ziouv. Mv zuqc nor, haaix nor gorngv. Mv mangc 7 to 5 nor, ninh mv mangc, mingh liuz jangx gorngv, school zone 7 to 5 nor mv buatc. Friday friend naaiv. Naaiv ba'laqc yietc baengh nqoi nzengc hnangv, yietc baengh taux daaih naaiv ziouc haaix. Haaix maaih daaih. Dongh naaiv. Yie gorngv heuc maiv dungx longc naaic. Yie taux, yie maiv dungx longc naaic, Ih hnoi mbuo tengx ninh nzioux naaiv maah, la'ndorngv aqv. Naaiv yie mbuo Don King naaiv. Naaiv yie mbuo Don King lorqc ih hnoi aqv. Buonv mbuo Don King oc. Cih njiec mv nyungc, caux mv nyungc, caux mv nyungc. Mv zeiz mbopv hnangv, wuov deix zeiz nzengc. Duqv loh. Zanc naaiv ninh zoux ziangx lungh muonz hnaangx, nyanc hnaangx. Daaih naaiv cauv doqc. Yie dauh mingh ndiev ndoqv. Ninh mbuo nyei wuom nzaaux sin wuov deix yie daaih mv zuqc peux nyei, jangx horpc hnangv. Tongv njiec mienh daaih sin heng nzengc, liuz faaux tin-dorngh nzengc. Dauh zueiz nyei buatc aiv haic naaiv. Duqv maaih ziux mbuo hnaangx mi'aqv. Ziux mbuo la'hnaangx mi'aqv. Zuqc sipv, zuqc sipv. Hiuv naaiv oc. Gaax nor mbenc duqv ga'naaiv longx gau. La'yaac mangc daaih buov oc. Gorngv deix waac fai? Gorngv aqv, yie mv maaih taekv. Mv maaih gorngv nyei. Mv maaih taekv mv baac mbuo daaih taux jienv lungh muonz oc. Diuh hnangv, mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Mv maaih taekv mienh naaiv mv buatc hlo hnangv. Naaiv zanc naaiv ndongc naaiv kangx orv lorqc, zanc naaiv. Kangx njaaux orv oc naaiv oc. Njang aqv lorqc. Mbuo zuqc bouh dangh diuv daaih qiex dangh naaiv. O, hnangv nor maah, ziangx nor. Meih nyei ndaauv nor. Geh Yunh Dingc mv buatc meih naaiv. Ziux gaax ninh yienc underwear mv baac lorqc. Okay, ready? Mv buatc maaih. Okay, Yaauc Dingc oc, kangx oc. Yaauc Dingc oc. Ih muonz naaiv 9 hlaax 16 loh, yie mbuo kangx oc, Yaauc Dingc loh. Wuov dauh mangc mv buatc aqv. Ih hnoi mbuo maiv zoux gong, ih hnoi mbuo maiv zoux gong, niouv ziex faaux mbong saau lomc lo haaix. Mbuo maaih pong-youz camv dauh, mbuo maaih pong-youz camv dauh. Ih hnoi วันเสาร์ dauh dauh yiem biauv lorz-doic mingh saau jiex mbong zongh lomc bun norqc nqox ngomz bun njaih caux mbopv oc. Mbenc ziangx ga'naaiv cuotv jauv bungx nzoih CB heuc jienv doic mingh lungh ndorm yaac nziouv niouv jienv ziex laangc mingh. Taux lomc yangh maaih gaengh benx, mbuo daaih taux naaiv jiex zorng duih mbuonx ziex gorngv yaac maiv haih lorngx. Snow dorngx baav hoc gau zuqc niouv longx cie ciev jauv ninh mbiaangc mbenc nzoih four wheel mangc longx jauv oc. Meih niouv cie gan jauv mingh oix zuqc mangc longx njaih cuotv jauv hlen. Meih mbungx jienv congx buatc nor dungx gan, dungx gan, dungx gan, dungx gan, manc-manc mangc liuz buonv longx. Yie buatc dauh mbopv hlo gau, yie buatc dauh mbopv hlo gau, haih zuqc tiuv faaux nyau jienv ndiangx-caax. Buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, buonv congx buatc ninh hnyaa hnyaa, ndortv jienv njiec niaa, ndortv njiec wuov jauv gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa, gengh a'hneiv gau duqv mbopv mi'aqv niaa. Yie njiec taux ndiev horngh buatc dauh njaih gorngv jorngv gengh ndaauv gau, haih zuqc tiuv faaux wuov ngaanc mbai liuz winh daaih jorngx nyangv nyangv, zaux congx ga'langh zuqc jienv laaix saeng-mbong, kuangx congx